Wei samlarang ba obladu no eka kejat kadiang jong u na kejingja accident hamau blai shilong hakamit jong ka khatnyo tre unai lur arja arpu ar bat menta ula haban ya da kalenti ka ba jupoi perkhat hakajing im bat udeu breu batrang ban lek tre shabar kari India hadin kijing puli pentebet jeladi na kajing bam la asyo ban pen orlong ikani kajing kwa unu samlarang ba uba barok kitip menta kumu Dr. Nichwa LS Nongtru ulas dang ika jaka ai jing sumar hakli riat East Jante Hills District kabakerteng ke Maya Multi Speciality Clinic yakani ka jaka ai jing sumar jong u lawan ban plepat ba hak arpu artere ujemmang arja arpulai dau ba kermen shella UMLA ka cleariat parliamentary sarkar jalla hak jing adon lang UDC ka East Jante Hills District u Abilash Baranwal uba W Nongtru officer in charge jong ka cleariat police station u Father Yohanes War Pakma parish priest jong ka cleariat bat kiwe u Dr. Nichwa u consultant physician but diabetologist MBBS MDFIDM na cleariat kia East jong ka East Jante Hills District Haswa kani u Dr. Nichwa ula pendap yak MD na Safdarjung Hospital New Delhi yak fellowship jong u hakabaya day bat ka diabetologist na London United Kingdom ula tray kum senior resident Safdarjung Hospital bat kum medical specialist medical advisor arsnam hakawai pat ka karkhana ha Mumbai ula pen kre ru ira de ban lek tray shabar kari India nrei penban hakapor bo one pai shilong na ka benta ka kam ula mat no eka lanot haka jingim namar ba hakawai ka met ka bodang yang ap paralok ha maublei kawai ka troket jor kalawan kensan mat ban ya u hadu bo laman saujur bat du no elaka kejat kadiang Uniu doktor ulia thuru ya ka jing so sat ka jing em hakapor ba mat ka accident namar bo tip briu bet wat lau dang sakut hapo ka trok ula perkhat haladi ba imat unom imsu hakani ka perthai lani ladau emru unom la shu ban lei hadin bola kot na ka jing man saw bat namar bo la shu ban lek keleng ula perkhat ban lek phai no shala snang bat las dang ya ka jaka ajing sumar ha clear yat East Jante Hills District ka bakerteng ka multi speciality clinic bat hakani ka clinic ula khot ya trailang ya ki paralok doctor jong u ki balai pendap ya kijing police specialist baper kumna kebenta gynecologist ENT ophthalmologist physiotherapy bat kawi kibai katkum ka jing plan ka yong ngam mudaman mudolai cha Singapore mudolai cha Canada in the year of how news nem mudolai cha Singapore kam pada yo ya ka offer mo kre caitai te dekat wa da accident kam ni te mio deu lai cengai kat kejing mut te kemut ke plan yang au mi no da India ulai no sebaru kre ku tangwa tiba selendet kejingim boy dekwa ublai ne hatnong te ngop te dia ka jingjia ka wadu ka kejat ma te nei te wan hi teman kermen scam wa jang selendet wa kwa ublai cengai ma kwa ublai em hatnong la jong uyarap yaki bro kat benyem dia ke distrik yang kita ngaj kan wa kani to ka celendet mapor MICU la ju perkat lu bah dah hadu kat ni la perkat lu bah wa to kani boy da benta belai yang ta kat dalam YouTube ta bahai ki por cekmat dapat wa hatu yo bidor belai yang yo biang belai yang wanra ya kata ke healthcare system ka wabiang cha po instant ya te ta sa hamon blai kat na bor yang kat ang yim ya nga u perchang hawar hajar ar phau da kam da depo pure na Safdarjung Hospital New Delhi ya ka MD yang da yo le kam gold medalist ya ki pharmacology am da gold medalist in Delhi nete wan hi da pendep ka fellowship ko yang hati diabetologist ka wadin ya ka napo London United Kingdom tada dep dulu ka training ada Apollo Hospital New Delhi nete wan hi tekre ka senior resident Safdarjung Hospital ni New Delhi nete wan hi ka resign da ka central government kre no cha ki industry
ke Mumbai ke Bharat Siraman Vaccines Private Limited. Mana kamu medical specialist, medical advisor, the kelaci arsenam hektar, the one pino celong nebenta man ke kam kerja vacation. Ta hari ni kita vacation yang the aku wikis ni the one the thau ki ta pensinga geri mau beli mah. Lebih dia ta kamdang upper loko ta yang ke jinjia mo ka wadawan ke trop ta nat ko yenga ta kete ke jinjia untuk ke jingim yang ta duduk kecat tidiang my leg was amputated and then it was a very difficult moment. Dan dia wan ni dia aku juga arbanai tam ni grims te ingu ai perloka ni grims ki siliera ki wada pat silienga wada yok biang kejingi marsin ni te wan ni temut biang ulai sedali ulai join biang ke central government ki kam da pengbaik ta ku wikes ni for step ni dia kai senyau kiau mesin kia kecap ni dia tau lai la te dam no de bete sedang no perkat wan pai no cha district ke yong ngam ke yong ni perkat no nang tuna ke healthcare system nang tuna ke specialist ni ta perkat no why no ka multi speciality yo ne ba ja chnong yo kre ba da chnong to ni de lai chni chno ta da why ke ni ka maya multi speciality clinic ta katu dedap ci tiau wai ka ta ne ke inauguration day the hini on hi the bon ki specialist ki wan the ki timing ki yong ki nga kamu general consultant kamu diabetologist na em man la kesni hini pat sili yang dong sedong the mk kini ops the mk ENT specialist the mk ophthalmologist the mk physiotherapy la hini tadalek lu dia ki blood test poro na dong sedong ini kam ka vision kam ka plan ka yang ni kam ka project boy hadin sia hadin ru nyau benai de ni dawan ra ya ki scanning la kam tam ki x-ray wa ka ultrasound yo ye pembiang ya ka healthcare system ya ka istantia knango ki bru yang im duk de ki lai chengai bon i chini chithan yang i bon ki waduk ki wa janjar mo ta da em hajan kam ni hopefully this will be very helpful for the people of East Jaintia kerman skema wa nga wada yo kan ki chini marsin ta kerman skem wa ye safe ki pai ba kat wa ye mi da ka boarding start ko da pure ta kerman skema blai na jrong kam bada panman ka ka destiny ke yonga kerman skema wo ku yanga ku ki tim ki yonga ku ki perlok rojoro ki wa yarap yanga penyenya ke ni kemaya multi specialty clinic ke Istantia Hill district ke yonga Kuble shubun pibro ke keteng jonga de yuan mi maria ngade youtubers ngasachna video how channel technology da khasi bat ke content jonga ke long educative content mah ngasachna video khamtam na menta ki khna school ti haknik video ngashkwa ban penmenai pi bahkan sadon ke education fair hak arpulai trik bat arpu south trik jom menta benai hati hapo all scene hall Hajan State Central Library berkampur kan day nadu shipho buje men step hadu san buje janmir tingar ungan don hakatuka education fair di hakni ke education fair kin wan kita ki university kita ki college ki bapher pekin bun bakin yawan di pila kin men panjung bun naki lada pi kwa shu ban extend ya kata ke jing puli jong pe di oi lada pi wan ni hakatu ke education fair pin yo ya ni free bluetooth earphone pin yo ka gift yak ni di menu bala ban yo ya ni free bluetooth earphone menu kita ki kena itu ki kena ke bedang shu pas ya ke class 12 jom mentau snem bad ya kitu ki kena arts kidang up ya ke result and finally ya kitu ki final year degree student ila ban yo ya new free bluetooth earphone lada pi1 hakatu ke education fair di ban le ya kata
sa pendap ya kini ke sa register ya kini ke form apa description jong kini video kena mengintip kat note pin ya wan ti hoi ban nom clear ban ra lada PD kelas 12 em sara ka tu ke admit card jong pi barang suka examen hakini lada PD part final year degree student ra ya ka ID jong pi jong ka college ID jong pi bangintip ba PD kita ki kena ma ti kiwi ki kena ru hoi phila ban wan hakini ke education fair ban phila ban panjung mut chu la kitu university na kitu college ni na nga phila panjung mut la pukwa ban extend chu kata ka jing puli jong pi ti ban yo jing ti company asu phang kan ke education fair phila ban phone ha kini ki number phone la ni phila ban check out channel technology da khasiru ngala ban share ba bnya bhash phang kata ti tangkom ta kini video khu ble shi boni pi bro apply page